Sa pinakahuring datos na ipigpaluwas kang Philippine Statistic Authority, Riyong Bicol ang may pinakalangkaw na kaso ng pang-aabuso sa bilog na nasyon. Ini ang nagluwas na resulta sa 2022 Philippine National Demographic and Health Survey o NDHS padrino ang nasabing ahensya. Sigun sa pamayokang PSA Bicol na si Cynthia Perdiz, 26.5% kan mga kababaihan sa reyon, edad 15-49 anyos ang nakaka-eksperyensya ng pang-aabusong pisikal, sexual asin emosyonal sa saindang agom o ka-live-in partner. May pinakalangkaw na porsyento digdi ang emotional violence na uminabot sa 23.4. 10% naman ang physical violence o pisikal na pang-aabuso, mantang 4.3 naman ang sexual violence. Kitang 23.4% na muyang sabihon sa kada sanggatos na babayi, iguang 20, almost 24 na babaeng tigkukulog emotionally, no? Ikumparar ta sa among regions in the country, tayo yung may pinakamataas. So yun yung sad news about this National Demographic and Health Survey. Ang 38 anyos sa Sinanay Flor, kan Barangay San Roque, Legazpi City, pigpapasalamat na sa 17 taon niya bilang may bahay, nung ka siyang napagbuhatan ng kamot kang sa iyang esposo. Kaya naman payo niya da sa kababaihan, pag-isipan ng gadang pagpamilya, asin pagpili ng lalaking makakaiba ng panghabang buhay. Ulita bako da ini siring kang mainit na maluto, na pag-inungit asin pag napaso, pwede sanang iluwa. Halimbawa man may saro sa mga din nagkakasabutan, din nagkakanya, ang saro, minaluwas na lang sa mga. Minsan, si Agum, di akong masabi, sabi ko nga ni, may tao pa pala na arong ka aning lalaking na Agum ko, dahil bisyo, maski sisay aputon mo rin, dahil bisyo, ang aram niya lang paghanap buhay talaga. Alagad apwera pa lang sa kababaihan, panlima man ang Bicol sa may pinakalangkaw na naitalang kaso ng pang-aabuso sa mga kalalakihan. Usually, itong violence against men, kung napapasubra man kang babae, syempre yun nga, sabi ta, madada. Posible, or nang lalaban siya. Di ba? May mga babae din naman na palaban talaga. So, pera, usually ganon. Similarly, baka yun yung rason na na-abuse din ng lalaki kung hinahanapan kang babae na sobra, na daig niya man kaya i-provide. Huli ka ini, asigurasyon kang ahensya, padago sindang makikipagtabangan sa maniba-ibang ahensyas di gobyerno, siring kang DSWD asin PNP, urog na sa pagkundusir ng mga programa na makakatabang nga ni mapababa ang nasabing bilang. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.